Cok? Oh, paus. Paus lumba-lumba. Ada sekolah wak angannya Cok. Ada, Cok. Mantap bang, Cok. Dua lah. Payah masuk, Cok. Bulan Cok nak tahu cara wak ah. Caranya pertama Cok lagi ludah mendek wah. Ayo. Nah, kan lama tuh wak. Ah. CST kan masuk atau Mantap, Cok. Sampai tahu Cok lah. Onden, Cok. Murah tuh aja kan jen kena ikan dengan luar tuh jando sih kan luas tuh. Serius lah, Cok. Coba Wah, itu buang baru. Mangga kalian di situ dong. Ah, you manjur, Cok. Keluar jando kali, Cok. iko nak jando aku jando garang manco. Tadi Cok. Yo emang nak adu terati anak zaman kini do yo mana? Yo dia nak. Untung anak dia nak lagi. Udah aku di siku-siku taruh sekali-kali di kafe ama. Manga di kafe di rancak siko le ndak tahu dek siko we yang kecil orang romantis siko tampe Romantis di siku ha. tahu dek pantai Bali tuh pantai Bali dulu siko ke Batu Karangnya mah ndak siko gitu kemudian pindah dia le tahu dia perbedaan adik tuh sama ciri nah nggak tahu deh. Oh no. Ciri kan biasa kuning kan. Kalau adik tuh putih ya, mau dekor karate buku di Bali di fotokopi muku dah. Mana payah cari piti itu nak. Tak piti nak kerajo. Ayang nak kerajo doh. Kopi tu pagi. Alah untung anak kadang bisa aku. Aku panen sawah aku alah. Aku 20 tahun baru panen. Woi, kau maliang kau yo. Maliang kau. Cilako maliang kau. Iko sawaden do, tahu kau do iko sawaden. Lah 20 tahun dia mah tanam di siko, nak tahu kau do. Kau iko koden yang punya tanah ko nini mama den yang punya iko ko sawaden. Woi gali teleng jalan sih ndak bisa kau do ke iko ko jalan. Kau kecil lo iko sawah kau. Ni ndak masuk kau seindah iko ko cari piti untuk anak den. Manga kau, caliaklah muka kau kayak jerai putih ya. Kayak jerai putih kau kecian iko. Serancak kau nak tahu do. Sarini itu sebelum menjadi bintang film dulu sama iko kerajo Joden dulu kau. Nak tahu kau jerai putih. Mana kecil jerai putih kau. Nak acik kau kayak Sarini, caliak bantu lu gadi. Caliak bantu kau kayak baru. Caliak gigi kuning. Onde gadi teleng. Kau tuh dulu layah, kaleng nan dulu layah kayak ku mak kau. Nak kau do. Tulah dek gali teleng nama kau. Lo tahu kau? Sembarangan mengecek je kau anun itu caliak lubang hidung kau keluar tuh mengecek naden sih buruk. Kau caliak dek kau peralatan den kau lengkap sadonyo. Caliak dek kau. Aku kadi teleng. Kamanukang kau ke sawah. Udah ke sawah membau cabak, membau MB. Ndi
Mana nak tahu kau, Iko tuh guna dek ambo untuk menggergaji kepala kau. Tahu kau. Sebarang ngecek juga kau. Ni tobi kepala kau jembe kau bekolai. Ndak gitu doh. Di situ selesai lu lah. Selesai di situ lu. Lah.